Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung mantong Abu, nyang pertama, sidroe ureueng inong dari luwa nanggroe jipuwoe lé sidroe ureueng agam keunoe u nanggroe geutanyoe. Nyoe pasoe tapeunikah sibagai wali nikah si inong nyan? Nyang keudua, Abu, nyang meunyangkot ngon nyan laju, sidroe ureueng inong meunikah cara kampung. Kemudian lakoe jih menyakiti jih ataupun jijak u luwa nanggroe. Kemudian si inong nyan peureulèe keupada fasakh. Bak soe jak tahkim untuk fasakh tersebut? Nyan dua macam nyan, Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ijak u luwa nanggroe, icok inong luwa nanggroe, ipeutamong dalam nanggroe. Ya. Troh keunoe jak meunikah. Nyan bak soe meunikah? Meunyoe jak meunikah bak keu item. Hana siap administrasi. Hana siap administrasi. Ka. Nyan. Ijak bak droe nyoe mantong. Jadi, syarat jih droen beualém. Dua, droen beuadil. Nyang keulhèe, bandua diseurahkan urusan nikah bak droen. Ha. Nyan meunyoe beutôi ka wakèt han item. Ha. Ka. Memang han item. Karena ka wakèt keureuja bak neugara. Kadhi nyan keureuja bak neugara. Teuma ureueng nyoe di luar daripada administrasi neugara. Meunyoe ipeubuet, ha, bisa-bisa keuliru dudoe, ka wakèt dipecat jih. Ka han item nyan. Ya, jadi meunyoe ka tapuwoe keunoe nyang keu keunan, tajak bak ureueng nyang tem. Óh lheueh nyan itanyoe pun bèk ipeungeut lé nyueng. Peungeut lé nyueng, sang-sang inong nyan gleh that mieng jih. Ha, padahai ureueng inong nanggroe droe gleh cit. Peue taraba keudeh. Ka. Nyang keudua, imeunikah hideh. Meunikah liar hinoe. Ha. Nyan meunyoe untuk administrasi neugara kan hana peue-peue. Kiban. Nyan, inoe watèe nikah inoe ka hana surat, hana surat menyurat, hana akte nikah. Kemudian nyang peunikah soe? Nyang tukang peunikah, nyang si. Keu ayah? Ayah di hadapan si. Meunyoe ayah peunikah sah, ka hana surat, ka hana. Kemudian, di lakoe nyan, baroe beurangkat. Jika ini pasah di sini nyoe, pasoe pasah. Hai, sigohlom pasah, pelajari ilèe syarat-syarat pasah. Inoe tinggai jih pat di Malaysia. Untuk tahubungi keudeh kan mungkin. Ya, meunyoe hana syarat-syarat pasah, hanjeuet pasah. Teuma biasa di ureueng inong, kareuna ka treb keusepian lam rumoh, ya, kan? Meutrok teuk ureueng laén. Ha, nyan barô timoh pikeran pasah. Ha, meunyoe hana, hana. Trok ureueng laén geujak keutép-keutép igoe keunan. Nyan nyoe. Ha. Watèe Saidina Umar geutawaf. Ha. Watèe masa Saidina Umar. Ha, geutawaf. Jadi na sidroe ureueng inong geutawaf. Saidina Umar geutawaf cit. Di ureuëng inong nyan ibaca doa. Ya, geudeungoe, "Ala li ba'lun ula'ibuh." Ya, nyan doa ibaca. Geungieng si inong ma, peue di si inong nyoe nyan doa ibaca. Makna doa nyan meunoe, pakon han beuna keu lôn sidroe lakoe untuk lôn meuseunang-seunang ngon lakoe nyan. Ha, rupanya hawa that sehingga bak binéh Ka'bah ilakée lakoe bak Allah. Ha, ala li ba'lun ula'ibuh. Maka ureuëng inong, ya, nyang hana han ék saba nyan trok bak binéh Ka'bah keudeh geujak meulakée, "Hai Po, neubi judo saboh keu lôn." Alèh nyan geutanyong lé si inong ma. Ha, tanyong bak nyoe, "Hai peue doa kabaca?" "Meunoe hai Amiril Mukminin, lôn 4 buleuen dikeubah di lakoe hana peureunah diwoe. Maka han ék lôn saba lé." Ya, hana geukheun lé Saidina Umar kajak pasah. Ya, ujong. Ka geutanyong bak Hafsah, padit na ureuëng inong, ya, ék saba deungon hana lakoe, padit treb? 4 buleuen. Maka karenanya, ya, geubi mudah ila lam Quran 4 buleuen. Ya, 4 buleuen. Ya, nyan wajéb taleuek. Ya. Ka. Jadi, tacok keusimpulan, ngon hana iwoe meunyoe mupat, nyan wajéb ateueh hakim, ya, geujak seutôt jih. Geujak seutôt jih. Teuma nyang jeuet jipasah, hana iwoe lakoe, ha, hana iwoe, hana harta. Ya, maka inong, ya, han ék thon hana nafkah. Ya, nyan nyang jeuet jak pasah. Teuma ho jak, ya, bak hakim geutulak, sabab hana administrasi. Tulak. Ha. Jinoe saksi-saksi nikah dan keuchik gampông jak bak sidroe teungku nyang beutôi teungku, óh lheueh nyan tahkim bak teungku nyan. Maka jeuet lé teungku nyan geupeupasah. Meunyoe siap droen, ka keudroe mantong. Tapi bék peupasah kareuna sen. Ha, bék. Ka. Ka pulo. Nyoe dari Kabupaten Gurun Lawi. Gurun Lawi. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertanyaan jih mungkin sederhana. Telapak kaki ureueng inong aurat, karena ada mazhab yang jeuet peudeuh telapak jaroe dan muka. Adakah mazhab yang membolehkan jeuet telapak? Tapak. Pura. Buet tapak aki nyoe. Ha? Aki ureueng inong. Ha, aki aurat. Ha? Ha, tapak aurat. Ha. Tapak aki aurat. Ha, sehingga meunyoe deuh tapak aki teungoh seumayang, bateue seumayang. Di luwa seumayang. Di luwa seumayang. Luwa seumayang aurat cit. Nah, ijma atau qiyas kan kebanyakan ureueng kan aki jih di ulèe. Hai mungken ka isôk itoken. Isôk itoken. Cuman le meunyoe tajak u Arab, ha, nyang uroe jéh, uroe jéh thôn 85, nyang na pakèk kaos kaki watèe tawaf, inong-inong Indonesia dan inong-inong Malaysia. Nyang laén hana pakèk. Bahkan meunyoe awak Pakistan, sikhan beutéh teuh. Teuma awaknyan awak Hanafi. Nah, mungken rot nan na khilaf. Nah, sikhan beutéh teuh. Tapi kon beutéh mantong, jaroe pih lagèe nyan, etno. Karena illa ma dhahara. Nyan meunurot beliau, dhahara fil mihnah, yaitu watèe keureuja. Sikhan jaroe, sikhan gaki. Maka di ateueh hal nyan, teujadilah bak lapangan tawaf itu menyusahkan bagi geutanyoe Syafi'i. Geutanyoe Syafi'i susah nyan. Ya, sabab teupèh ngon gatéh awaknyan ngon gaki. Awak Afrika mandum. Mandum. Jeuet takheun mandum Afrika. Hana jipakèk po gaki. Bahkan na nyang ditawaf ngon rok, rok sikhan beutéh. Teuma pakriban awaknyan na ileumèe droe. Jadi, nyang teucok keusimpulan, mungken rot nan na khilaf mazhab. Ha, nyang ka jeulaih lé khilaf ngon Hanafi. Nyang keuban masalah. Nyang kamoe persilakan jamaah takbir, soe nyang na keadaan nyang baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kamoe muliakan, pertanyaan jih, peu kheueh jeuet ureueng inong nyang teungoh berhadas besar geubaca Al-Quran keuneuk zikir? Yang pertama. Yang kedua, apakah hukumnya seseorang membeli sebuah jabatan ataupun geubloe keureuja? Assalamualaikum warahmatullahi. Geubloe peue? Geubloe jabatan. Kadang-kadang untuk lewat seuragoe keureuja, payah pakai péng. Ya. Meutuléh lam Mahalli, "Wa yahillu azkaruhu." Haleue keu ureueng meuhé zikir-zikir Quran. Haleue. Ya, toh zikir lagèe bismillah, lagèe la ilaha illallah, ha, dan lagèe doa. Nyan haleue. Wa kadza ghairuhu, wa kadza ghairuha. Meunan cit haleue nyang kon zikir. In qasada zikran, meunyoe jikasad keu zikir. Qul huwallahu ahad, nyang jikasad nyan keu zikir. Hana peue-peue jeuet. Ka. Nah. Teuma jinoe dipersilakan baca Quran. Baca Quran dipersilakan. Ya, jimè di Quran. Nyan hareuem. Ya. Nyan hareuem. Trok keudeh baca. Ha, dibaca untuk menghasilkan perintah permintaan provokator. Peue kheun? Ha? Oh, protokol. Ha. Berarti Quran dibaca, hareuem jih. Ya. Yang kedua apa? Tabloe jabatan. Ha, tabloe jabatan. Meunyoe kira-kira geutanyoe leubeh patôt, wajéb bloe. Nyoe peue kheun, pilpres. Meunurot tangieng capres-capres nyan, leubeh gét tanyoe, leubeh adil tanyoe, leubeh amanah tanyoe, wajéb bloe. Hana bloe desya teuh. Karena iduek gob rusak. Tapi tanyoe, ya, leubeh brok dari gob. Meunyoe gob mungken dipajoh bangke kaméng, itanyoe bangke bui. Ya, nyan hareuem bloe. Hareuem. Teuma meunyoe gob ngon geutanyoe saban-saban. Nyang ka tabloh, tabloh, tabloh han. Salah. Ya. Ka pulông. Ya, Bu, jinoe saboh paham tauhid nyang mungkin rukon hantom tadeungoe dan hana pernah peurunoe lé gurée-gurée, yaitu tentang tauhid rububiyah, uluhiyah, dan asma wa sifat. Karena nyoe ka lheueh ka jitamong dalam rumoh-rumoh sikula. Jadi kiban tauhid nyan, peue beutôi, peue salah? Jadi, ya, nyan peureulée tapeumuphom ureuëng. Meunyoe jimuphom, beutôi. Ma meunyoe hana jimuphom, salah. Lagée miseue tauhid uluhiyah dan rububiyah. Ya, dalam Hikam geuseubut dua peukara, rububiyah na geuseubut, uluhiyah na geuseubut. Tapi hana beda. Ya. Hana beda uluhiyah dan rububiyah. Artinya, uluhiyah dan rububiyah itu sifat-sifat ketuhanan. Ha, bandua sifat ketuhanan. Ha, kemudian, dalam Hikam juga disebut dengan asma dan sifat. Jadi, asma dan sifat, ya, itu na nyang meusapat, ya, na nyang hana. Lagée qadirun atau qadirun. Ha, nyan sifat pih nyan, asma pih nyan. Ha, nyan hana jeuet peue-peue. Teuma kudrah sifat mantong. Ha, kon ukheun, kon nama. Ha. Nyan hana jeuet keuhalangan. Teuma deungon jipeugah lagée nyan biasa. Si mereka itu jipeugah hana sifat, nyang na asma. Nyan nyang sesat. Hana qadirun, hana kudrah, nyang na qadirun. Nah, jadi mereka menyebutkan dengan tauhid asma. Jadi sifat tidak ada. Nyan nyang jeuet sesat. Nyang keudua, jipeupisah Rabbun. Makna Rabbun yaitu sifat-sifat menjadikan. Sifat rububiyah. Adapun uluhiyah nyan sifat ma'bud. Artinya sifat Allah, dengan sifat itu maka disembah. Rububiyah, dengan sifat itu Allah menjadikan. Maka mereka mengatakan rububiyah dan uluhiyah ini beda. Nyan nyang salah. Pakon salah? Rububiyah itu tidak tersimpan pada sifat menjadikan. Dalil, "A'arbabum mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahhar." A'arbabun. Arbab jamak rabbun. Jadi dalam surat Yusuf disebutkan Rabbun bagi zat yang mereka sembah. Sementara patung-patung itu tidak menjadikan, hanya mereka menyembah, digunakan kata-kata Rabbun. Maka mengatakan kata-kata Rabbun itu hanya pada menjadikan, itu salah. Yang kedua, uluhiyah. Uluhiyah ini khusus pada sifat yang hak disembah, sehingga tidak ada uluhiyah pada yang menjadikan. Maka ini pun keliru. Ha. Pakon keliru? "Wa huwallahu fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun." Yang menjadikan langit ilahun, yang menjadikan bumi juga ilahun. Ha, jadi kalau dapat diperbaiki, diperbaiki. Kalau tidak dapat diperbaiki, maka salah. Ha, itulah masalah. Ka jeuet. Nyang keulhèe, teuntang jadwal. Jadi kadang-kadang, bak teumpat kamoe pun ka jeuet keu adat, oh, jadwal pun asa. Jadi kadang-kadang musim ujeuen. Inoe na adat boh jangkeuet pun asa. Asa kemudian baru geujok keu nyang hak teurimong. Jadi kadang-kadang ujeuen. Jadi watèe ujeuen nyan, geuhimbau bak masyarakat agar ba keudeh pabrik. Mungkin ba pabrik ini, teurimong lam bentuk péng, sehingga nanti nyang geujok masyarakat péng. Nyan kiban na buet nyan, atau meunyo ka salah nyan, kiban solusi? Jeuet, mé ju keudeh bak pabrik, nyan ba ureueng miskin keudeh, trok keudeh, jok bak ureueng miskin, jipeubloe keudroe. Dia na pun. Nyang bèk ipeubloe lé po jangkeuet. Nah, trok keudeh, peugah bak awak pabrik, nyoe neubi teumpat, ya. Ha. Si nyoe 10 aré, si jih 10 aré. Teurimong, hal nyan ipeubloe inan. Jeuet. Nyoe watèe lam keujadian, yue di po jangkeuet cuba bak pabrik jih. Kemudian, hana nyang mustahik jangkeuet hana watèe nyan. Jadi, po pabrik lam gampông na, ideh panina. Lam gampông na, peugah bak ureueng gampông, "Hai fakir pulan, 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 nyoe kajak keudeh bak pabrik, ideh ka teurimong." Kana. Teuma meunyoe ideh bak pabrik beuna ureueng gasien, miskin, oh, pane na cit awak karyawan ideh. Inoe ba ureueng. Adak teungku teurimong, teungku badan amé geujak keudeh cit. Ha, geujak keudeh. Jinoe keujadian jih Abu, watèe geuba pabrik lé po jangkeuet. Keujadian jih hana geuhôi ureueng gasien, teurimong jangkeuet lé baru geubloe keu po pabrik. Meunyoe kon golom peugah, hana sah geuet. Wala tujzi'u qimatuha. Han sah keu jangkeuet hareuga padé. Nyang keubarang. Abu meuham kana. Tujzi'u sabab. Kon tajuzu. Meunyoe tajuzu han jeuet. Meunyoe tujzi'u han sah, ho ujong. Meunyoe han sah, boh laén. Jadi, nyoe kamoe persilakan untuk jamaah untuk menerima. Jadi, kan, bèk lé leupah habéh nyoe lé. Mang kadang na nyang ka lheueh muboh meunan. Ha, jinoe, ha, tapi ukeue bèk peubuet lé pih. Ha. Meunyoe ka lheueh meupeubuet meunan, ha, neuniet lam até, nyang ka lheueh kamoe peubuet thon nyang ka u likot, nyan lôn dong ateueh mazhab Hanafi. Ha. Pih ukeue bèk lé pih. Karena mazhab Hanafi jeuet peubloe, jok yum. Ha, karena ka lheueh tapeubuet daripada tajak boh, takot lam krong lom tajak boh keu jangkeuet nyan. Kon geuhon, tapi até han itheun. Dong meunan nyoe mantong. Ka jeuet. Kamoe persilakan kepada jamaah untuk sampaikan pertanyaan kepada Abu. Waalaikumsalam. Langsung mantong, aku dengan pertanyaan. Nyang ulôn tanyong, hal laén aku cuma baca mantong, nyang keuneuk baca tanyoe, pakriban huköm apabila nyang pulo badan amel, tadi pulo di po zakeuet. Nyang keudua, pakriban muphom Abu nyang keu deungon di surah hadis, bak umu 120 uroe, ka lheueh ditetapkan kepada geutanyoe beuet peukara nyang di antara laén teuntang ceulaka dan bahagia. Kemudian, di dalam kitab nyang masalah Siyarus Salikin, kita meudoa bak Allah Taala, talakée, peue nyang talakée, dalam seuet talakée beugeubri geutanyoe bahagia. Jadi, geutanyoe ka lheueh geutuléh ureuëng nyang ceulaka, kemudian oleh Allah geuteurimong lakée geutanyoe, sehingga geubalek, balek deungon seubab lakée geutanyoe nyang meurupakan bahagian daripada azali. Peue nyang meunan surah nyan Abu? Nyang keulhée Abu, na tadeungoe ureuëng peugah-peugah, kuas nyang warna putéh, jipeugah nyan dari ulée asée putéh. Baik kuah teumeuncen rumoh atau kuah-kuah nyang jipakai lé ureuëng poh-poh, nyang lé ureuëng peugah nyan kon ureuëng keureuja bak pabrik nyan. Peugah tapi ulée bui kuah warna putéh. Nyan peue na payah tapatéh? Nyan na Abu, ada jawaban Abu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang phon geupeubloe zakeuet lé badan amé. Jadi badan amé kon hana peue kheun, hana SK gobnyan untuk peubloe. Nyang na SK untuk buet. Meunyoe peubloe salah keuh? Salah. Ya, ka. Teuma cit ka salah. Geutanyoe taboh zakeuet bak gobnyan, nyan ka geupeubuet salah, peu kheueh sah zakeuet tanyoe atawa han? Jaweueb, gobnyan peue badan amé raja sah. Meunyoe kon badan amé raja han sah. Ya. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, peue bunoe? Ya. Geutuléh. Ya. Tulisan itu makhluk. Meunyoe makhluk jeuet beurubah. Ha. Lauh Mahfuz, blah keue, nyan jeuet beurubah. Na ureuëng meutuléh inan umu 3 uroe teuk. Ha. Tapi óh dudoe ka 30 thon. Ha. Jadi nyan jeuet beurubah. Nyang han jeuet beurubah azali. Teuma kareuna tanyoe bak azali hana tateupeue, maka teutap berupaya. Ya. Ya, nyang hana beurubah azali. Ha, dalam ilmu Allah, pakiban dalam ilmu Allah hana teupeue. Ha, nyang keulhée peue? Kuah? Kuah teumeucen. Ah, kuah teumeucen. Ha, ipeugah lé ureuëng. Nyang warna putéh. Ulée ya? Bulée ya? Meunyoe warna putéh ipeugah dari bulée bu. Na informasi lagée nyan. Ha. Ya. Peugah dari bulée ya, bukan dari ulée ya. Ha, bulée ya. Na wajéb patéh. Ya. Ipeucom bulée bui. Ha. In ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu. Bila trok beurita bak ureuëng nyang hana jeulaih, bék langsong tapatéh. Peuriksa dulu. Nah, nyan nyang peugah nyan kon ureuëng adil dan kon ureuëng keureuja hinan. Tapeureulée jih hinan jikeureuja, tapi seumayang tan. Na beutôi cit. Fatabayyanu. Peuriksa. An tusibu qauman bijahalah. Meunyoe hana tapeuriksa, bisa gata memusibahkan gob deungon keujahilan teuh. Pakon tapeugah barang kon. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Maka gata menyesal. Jadi, ya, bisa saja untuk peukheun, ya, tandingan. Untuk tandingan. Nyan peukheun ubat igoe nyan, nyan dari ubat nyan. Alah, i asèe. Jadi, tanyoe mah hana tapakèk lé. Ka hana geutanyoe pakèk hom. Nyang tapeugah keu gob hareuem. Nyoe nyang salah. Ka. Jadi, hanjeuet langsung dipercayakan.